أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد واشهد ان محمدا عبده ورسوله نشهد يا رسول الله انك قد بلغت الرساله واديت الامانه ونصحت الامه وكشفت الغمه وجاهدت في الله حق جهاده حتى اتاك اليقين من ربك فصلوات ربي وسلامه عليك وعلى الك واصحابك ومن اهتدى بهديك واستنى بسنتك الى ان يرث الله الارض ومن عليها وهو خير الوارثين ثم اما بعد Gelî xişk û bira li berahiyê hîviya me ji Xwedê Teala ew e. Rebbil Alemîn rehmê bi me û deybabê me û kes û karê me û her kesekê heqi ser me hebît. Ya Rebî tu hemiya ji ehlê rehma xwe hesêb bikey. Ya Rebî bela û nexweşî û musîbetê di vê dinyayê û yê di qiyametê ji rêka wan dîr bêxî. Ya Rebî her kesekê beref rehma te ve hatibît tu bi rehma xwe li gel bikey ehlê beheştê hesêb bikey. Ya Rebî her kesekê di vê jiyanê de ya Rebî tu berî wî bideye rêka xwe, rêka rast, ji guneh û mesiyete û xirabiya dîr bêxe, wî bi zurriyet ve ji xirabiya dîr bêxe, beref rehma xwe ve bîne. Ya Rebî te çawa em di malê xwe de kom kirîn wesal bi heştê de li dîwana Pêxemberî aleyhî selatû weselam me şad û bextewer bikey. Gelî xişk û bira Însan gelek cara ew rêka Xwedê Teala bi wî danan dî ser da çît. Hedîsek etherekî dayê hatî axiftina Rebbil Alemînî ye. İbn el-Qeyyim di Medaric el-Salikîn de tînî tên ku hedîseka qudsî ye. Dibêjî tên Innî wel cinn wel ins fî nebe'in azîm. Dibêjî ez yani Rebbil Alemîn bi izzeta xwe ve û cin û ins çîroka me li gelek an ew tiştê di mabeyna me de tiştekî gelekî ecîb e, gelekî mezin e. Bijît exluqu ve yu'bedu gayrî. Ez wana çê dikem, ez wana xulqiyet dikem û ew ebdîniya gayrî min dikin. Ve erzuqu ve yuşkeru gayrî. Û rizqê wan ê di destê min de ez deme wan û ew minetdar û supasdarê di gayrî Xwedê Teala ne. Xeyrî îlel îbadî nazil we şerruhum îleyye said. Bêjit xêr û bereketa min yê di bo vî beşerî tête xarê û bo van ebda, ins û cinna tête xarê û xirabiya wan ya bo min bilind bît. Etehebbebu îleyhim bi ni'emî. Gotî her min divêt ez ber dilê wan yê şirîn bim, ez ni'meta bi rizqê wan dikim. Ha, we ene el-ğeniyyu anhum û Xwedê Teala çi me ne bi me nîne, yê dewlemend e, pêtivî û pêwîstî bi me ve nîne. Beramberî hindê em çi dikeyn? Ve yetebeğazûne ileyye bil-me'asî ve hum efqeru şey'in iley. Û beramberî van ni'meta em new û rengê guneh û me'siyeta em dikeyn û em gelek êd pêwîst in û mihtacî me ya bi Rebbil Alemînî bê hey. Ji ber hindê gelî xişk bira însan çendê asî bî, çendê gunehbar bî, çendê bêbawer bî. Wextê dikevî te di hindek derava de dizanî bes Rebbil Alemînê hey çê dihête tanê. Heke êk Xwedê neket Rebbil Alemîn hemiya parêzît êkî êk hebît û dixtor bêjtê xilas min çi emel nema û ez neşêm çi bikim. Dizanî bes emelekê me yî. Bes emelekê mayî bi Xaliqê wî ve, bi Xwedêyê wî ve heke ew bişêt wî qurtal biket, heke ew nebît kesekê dî neşêt, ah Rebbil Alemîn behsê hindê diketin. Men eqbele îleyye teleqqeytuh. Bêjît ew ê qesta min diket teleqqeytuhu min be'îd ji dîr ve ez berahaya wî vedihêm. Ve men e'rada ennî nadeytuhu min qerîb. Û ew kesê pişta xwe didete min, ez gelek nêzîkî wî me û gazî wî dikem ku beref min ve bihêtin. Men tereke li eclî e'teytuhu fewqel mezîd. Bijît her kesekê tiştekî ji ber min, çunku ji ber emrê Xwedê Teala pêlîtin, dibêjît min zîyetir gelek, ez dê zîyetir gelekê demê. Ve men erade ridaye eredtu ma yurîd. Û her kesekê li dîf razîbûna Xwedê Teala biçît, Xwedê Teala dê wê bi wî ket, ew ewa wî divêt. Yanî heke tu li dîf razîbûna Xwedê Teala biçî, hemî karê xwe de ew tiştê te vê jî dê bo te hebît. Ve men teserrefe bi hewlî ve quwwetî elentu lehu'l hedîd. Bêjî tu her kesekê bi hewl û quwwetê Xwedê Teala de. Yanî hemî tiştê tu yê dibin. Emr û fermûdêt Xwedê Teala de her tiştekî Rebbil Alemînî viyayê ew ê wê diket û pê hewlê û pê quwetê wî tiştî şûl ketin. Bêjîtên heta asînî jî dê bûyî nerm kem û çemînim. Ehlû zikrî ehlû mucalesetî we ehlû şukrî ehlû ziyadetî. Bêjît meclisê min û ew ê li gel min Ehlê zikrî ne, ew ê zikrê Xwedê Teala diketin. Û ew kesê şukurdar jî ew in ew ê ez berdewam lê zêde dikem. Ve ehlu taetî ehlu kerametî. Û ehlê taetê ew ê taetê Xwedê Teala dikin ew in ew ê Xwedê Teala rêzê lê digirît. Ve ehlu masiyetî la uqennituhum min rahmetî. Û dibêjit ew ê Guneha jî diket ez çi care wîş rehma xwe bêhîvî nakem hemî gava dergehêt rehma min bo wan vekiriye fe înnî uhibbu't tewwabîn we uhibbu'l mutetahhirîn Xwedê Teala heş însanê tûbedar ew ê bi Xwedê Teala zivrîn û heş însanê paqij û bijîn di dînê xwe de û di îmana xwe de û di giyan û leşê xwe de yanî ruh û giyan ruh û giyan û leş her du di pak û paqij û bijîn bin. Dibêjît we în lem yetûbû fe ene tabîbuhum. Heke tewbe neken ez dixtorê wan im. Ebtelîhum bil mesaîb li utahhiruhum minel meayib. Bêjît ez musîbeta dê demê dewaniş guneh û xeletiya û ew qusîriyê li dev paqij kem. Men atharenî ala siway athartuhu ala siwah. Ew kesê Xwedê Teala dibînît mestiriş hemî tişta û hemî tişta emrê Xwedê Teala diêxte berî tiştê dîtir dibêjît ez jî dê wê êxme li berahiyê. Yanî evan xiraka ez hez nakim li ber rewastim bes tu hizrêt xwe tê de bike û sehke xwe ka tu ehlê kîşkê yî. Elhesenetu indî bi eşru emthaliha bi eşri emthaliha ila seb'ima'ete zi'f. Bêjît her xêlek bi dehayê heta hefseda ve uda'i ila ad'afin kethîre heta Hêşta ji hefseda jî wê vetir. Wesiyyetu indî bi wahide û her gunehekê bi êkê Xwedê Teala dinivîsît. Rehma Xwedê Teala her xêrek ê bi deha heta hefseda û heta wê vetir jî û gunehê bi êkê bo me binivîsît. Û şinî însan tûşî cehnemê bît mena wê çi uzir vî nîne di dev Xwedê Teala. Fe in nedeme aleyha westagferenî gefertuha leh. Eger pêşeman bît û daxwaza tewbê biket ewê jî dê bi wî gunehê wê. Eşkurul yesîra minel emel. Ve exfirul kethîre minez-zelel. Emelekê kêm jî tu bikey Xwedê Teala dê bo te bereketê êxtê û bo te kete gelek. Û tu gelek guneha jî bikey Xwedê Teala rehmê bi te dibet û bo te dixeferê. Rehmetî sebeqet xezebî we hilmî sebeqe muaxedetî we efwî sebeqe uqûbetî ene erhemu bi îbadî minel walîdetî bi weledîha. Ev hedîse hemî Her çende hindeka li ser vê hedîsê axiftîn, bes heke tu pêyê êk êke jî cida key, hedîsê te pê heyn ku ew axiftin xirt sehîh in. Meqseda min gelî xişk û bira, Xwedê Teala bîra me û van nî'ema xireka tînît. Bîna me û van tişta xireka tînît. Teamula me li gel Xwedê me ya çawa ye? Û kî ye sebeb Ku wel însanî diket, ji ew rêka Xwedê Teala bi wî danandî berev rêka guneha da biçîtin. Xwedê Teala serîh û aşkira ya bo me gotî di Qur'ana pîroz de û em ê hişyar kirîn. Bes çend em ê hişyarîn û çend em ê dîv guneh û mesiyeta çîn ewa giring e. Xwedê Teala di Suret Fatir de dibêjte me, İnneşşeytane lekum edû fettehidûhu edûwa innema yed'û hizbehu liyekûnû liyekûnû min eshabis se'îr. Bijî şeytan dijmin e bo hewe û divêt hewe ji rêka rast dîr bêxît. Hîn jî bo xwe wek dijmin teamulê li gel bikin. Teamula hewe û danistandina hewe li gel şeytan divêt wek dijmin bî. Çunku ewî hizb yanî grûp, ew grûpa li gel. Her kesekê li dîf rêk yê şeytanî biçîtin ji grûpa şeytanî ye. Bila nivêja biket, bila şev nivêja biketin, bila rojiya bigirît, bila duşemb û pêşemba bi rojî bîtin. Tu çi dikey? Eger bîr û bawer, hizr û bîr, tu li gel reşatiya ehlê şeytanî û hizbê şeytanî pitirtir lê bikey, tu ji wan ayî. Ya hej ber hindê du ferîqê teyn Xwedê Teala. An ewanê şeytanî, hizbê şeytanî an hizbê rehmanî. Êkî ji her du kaye. An rêka Xwedê Teala dê girî bi dirist, bi bîr û bawer û bi qenaet û bi hemî kiryar an dê rêka dîtir. No mabeyna her du ka da nîne. An reş e an spî ye. Risasî, gewr, rengê gewr di mabeyna her du ka de nîne. Ji ber hindê Xwedê Teala dibêje, Inne şeytane lekum edû. Ev e dijminê heqîqî û reîsî bo ew ye. Her tiştekê dikete bin wê çarçoveyê de, di bin wî alayê ve, di bin wî navî de dê li gel bîtin. Ji ber hindê dibêjî tu hişyar bî. Inne şeytane lekum edû fettexidûhu edûwe innema yed'û hizbehu. Gazî kete grûpê xwe û ew cemaetê li bin alayê wî ve liyekûnû min eshabis se'îr. Boçî? Boçî şeytan dê li me bîte dijmin? Xwedê Teala di Quranê de ji roja ewilî gelî xişk û bira çîroka me, babê me Ademî û Îblîs ya ron û aşkira kirî bo me û yê gotiye me, Xwedê Teala wextê ew wir roj Adem xulqiyet kirî û çê kirî û emrê melaîketa kirî çiku Îblîs li gel melaîketa ciyat wî wextî de emrê wan xireka kir bo sicûd û tekrîm û te'zîma Ademî wekî Xwedê Teala dibêjit weleqed kerremna benî Adem. Xwedê Teala tekrîm û te'zîma zurriyeta Ademî ya kirî, şeytanî qebîl nekir, îblîsî î'tîraz kir û bi hindê razî nebû. Razî nebû ku ez û tu ji wî di baştir bîn. Xwedê Teala ev qedr û qîmeta daye Ademî û zurriyeta Ademî, şeytanî î'tîraz kir. Wextê ev rûke ez bime harîkarê şeytanî û li dîv şeytanî bikevim dê min çi uzir li dev Xwedê Teala hebît. Bes însan piçekê hizira xwe bike. Û her wisa Xwedê Teala em ê tembîh kinîn û yê gotiye me ku hişyar be dijminê te ye. Ji ber hindê her di wê rojê de şeytanî îlan kir. Qebîl nekir biçîte sucdê. Wextê Rebbil Alemînî gotê ya Ya Îblîs, ma men'eke en tescud? Yani boçî tu secdê nabey? Boçî tu î'tîrafê bi hindê nakey ku ev ji te baştir e? Xwedê Teala ev qîmete ya de. Rebbil Alemîn ya de kesê ne me bo xwe îna ye. Xwedê Teala ya daye me. Îna çi gotê şeytanî? Ene xeyrun min. Ene. Ah ev ena musîbet e. Heta dinyaya me de jî evro ev ena musîbet e. Ene xeyrun min. Xelaqtenî min narîn we xelaqtehu min tîn. Gotî ez baştir im, ez ê ji agirî çêbûyim. Agir yê baştir e ji teqnê. Agir bilind bî, teqna bi erdî ve. Agirî gelek xesaisê diyê diheyn, axê û teqnê nîne. Aha ji ber hindê gelek kafere însan tebîeta jiyana xwe de bigihît çiku me jiyanekî bi tînê ya hey û ew jiyan dê qerarê det ku em berevkîrê ve çîn. Îca ji ber hindê gelî xişk û bira gelek geleka fere gelek geleka pêtiviye tu bizanî tu yê di kîş rêkê de çî. Ji ber hindê jî Xwedê Teala ji biheşta xwe derêxist. Û ji ber hindê Xwedê Teala em hemî firekirîn babê me Adem û Îblîs jî bû dinyayê. Wextê wextê virê kirî qale fehbit minha fema yekunu leke en tetekebbere fîha fexruc inneke mine's-saxirîn. Xwedê Teala gotê eve ne cihê însanê min însanê xwe mezin ket însan bêjît ez min min ev tişte kir min hû kire he heke ez nebûm ev tişte çê nedibû eh ev ena ewa ewa şeytanî hatî hişyar be hişyarî xwe be gelek evê ewêdiyê hemî gava bo xwe neke hek min ev îbadete ya kirî min ev newê nivêjeyê min hinde tiştî ne tu nizanî ka Xwedê Teala Sehke xwe û exlaq û rew ji ber hindê ev tiştê yê şeytanî bû şeytanî ev tiştê kir. Ber hindê Xwedê Teala xwe qale fehbit minha fema yekunu leke en tetekebbere fî ev e ne cihê hindê. Evê kibr li dev evê xusa daimen xwe dibînin ji xelkê dîtir feriq ah ev e ne cihê wan e ji ber hindê fexruc inneke mine's-saxirîn yanî tu gelekê bêqîmetî tiştekî gelekê biçîkî gelekê tafihî. Wextê Şeytan an Îblîsî dît ev tişte çêbû, daxwaza wextî kir, daxwaza muhletê kir ji dev Xwedê Teala. Qala Rabbî fenzurnî îlâ yewmî yub'ethûn. Gotî heta roja be'thê, yanî qiyamet biçît û heta roja careka dî xulyaqet radbîte ve heta wê rojê bimînît. Rabbil Alemîn ew muhlet hin nedaye. Qala Rabbî انظرني قال ربي فانظرني الى يوم يبعثون قال فانك من المنظرين الى يوم الوقت المعلوم حتى رجا قيامت وقت قيامت راد بيتن دي تجي الجلوانات يعني حتى وی روجه شیطانی دا خازا مهله کرد مهلش بر چه دا توبه بکت دا الخواب زورید دا پیشمانی خود دیار کرد بو خود تعالی آنش بر چه gelek gelî xişk û bira wextê Xwedê Teala evan tişta xireke bo me di Quranê de bêjîtin egera hey. Da evrûke sehkeyîne xwe wek zurriyeta Ademî ka em ketîne wek esîr û ixsîr û bê desthelat di bin plan yêt şeytanî û îblîsî an ne. Aha ji ber hindê wextê Xwedê Teala ev muhlete daye û ev ruxsate daye îna çi gotê şeytanî ekser xwe diyar kir ku Muhimmeta wî çi ye û ji ber çi divêt bimînît? Qale eraeyteke hâze ellezî kerremte aley leîn exxertenî îlâ yewmil qiyâme leehtenîkenne zurrîyetehu îllâ qelîla. Leehtenîkenne zurrîyetehu îllâ qelîla. Yanî hu hem û xemmêt îblîsî ew in min û te û zurrîyeta Ademî ser da bin. Bes ewê xudan bîr û bawer, ewî min çi sultan ser nê xeyrî wan ya min pê çê bîtin şev û roja da çi wexta da ez nerastim her dê şûlê min û karê min ew bîtin ez wana ser da bim. Qale febîma eğweytenî yanî nabêjît ya Rabbî bi xeletiya min hêşta dibêjî ya Rabbî te yanî haşa lîllah her wê xeletiyê jî pal Xwedê Teala ve êş ber hindê Xwedê Teala efî naket yanî ev tiştê xir gelek ca em tiştê dikeyn Na î'tîrafê nakin xeletiya me ye. Yekser tavêne li ber ji ber hindê qale febîma eğweytenî leeq'udenne lehum siratakel muste. Ew rêka rast ewa te bo me bo wan danandî illa we lê bikem çep û çî ra bêximê. We lê bikem ser. Thumma leatiyennehum min beynî eydîhim we min eymanihim we an şemailihim we la tecidu ektherahum şakirîn. Xwedê Teala diyar kir. Şeytanê dibêjîtin illa ez wel lê bikim narîn me xwarê. Şeytan eve ji wê rojê were û heta evrûke yê şûl ket. Em ê nivistîne an ne. Çend dişmel dîf rêka şeytanî çûyne. Çend dişme çend rêk guneh û mesiyeta ez behsê şeş heşt nêzîkî 8 bilyon mirovanî kê ser riyê erdê. Ez behsê wan 8 bilyona jî nakim. Ewêt musulman jî Nêzîkî bilyon û nî nabêjim du bilyona ne dê bila bilyon û nî bila bilyonek bît. Ji van bilyona çend bisilmanê dirist in û îmandar in û taet û îbadetê xwe dikin. Û çendî ji wan ev ê taet û îbadetê xwe dikin şirîka bo Xwedê Teala çênakin. Çku gelek cara gelî xişk bira şirîk em bes wê têdigihîn heker sanemek hebît û xelk ebdîniyê bi wî sanemî biket an agirek hebît û wê agirê parêsît em bêjin evî şirk bi Xwedê Teala çêkir. Gelek enwaê şirkê yê heyn. Gelek ji vê ummetê tûş bûyn bêy pê bihesiyet. Yanî berexedê wextê Nesara Necran çûyne dev Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam. Pêxemberî çi ayeta Qur'anê hate xwe ittexezû ehbarahum ve ruhbanahum erbaben min dûnillah. Gotî mezinêt xwe qeşe û ewê diyet xwe evê rumûzê dînî gotî bo xwe wek îlah wergirt. Îna êkî ji wana gotî ya Resûlallah ma ebednahum. Me ebdîniya qeşe û alimêt xwe nekirîne evê tifala. Gotî belê hewayê. Gotî zanî hewa çawa ya kirî? Gotî belê çawe. Gotî elem yuhillu lekum ma harrama Allah. Gotî ma ew tiştê Xwedî Teala heram kirî bo hewe helal nekir? Gotî belê. Gotî ew tiştê helal jî li hewe heram nekir? Gotî belê. Gotî fetilke lekum Biha îbad. Ev ye îbadet. Evrûke em dîv çenda çîn û alayê çenda bilind keyn û desta bû çenda diqutîn ne ne dînî menhecê dijminatiya menhecê Xwedê Teala dikin. Heke puana bît mizgeftek namîn te tu wa welata de. Heke puana bît Qur'anek namîn te tu wan welata de. Û ez bêjim ez îmandar im û ez muwehhid im û ez ehlê Tu çend nivêja bikey eger eve bît bîr û bawerê te eve îbadet e. Xwedê Teala pêxemberê me eleyhisselatu weselam xoştiviyê me ew ê Xwedê Teala gotiye me welekum fî resûlîllahî uswetun hesene. Ew çavlêkerê hewe ye. Divêt hîn çav li wî bikin û li dîfrêka wî biçin. Ew ê dibêjte me eve şirk e. Erê dê çi îbadet li gel şirkê hête xefirandin? İnna Allah la yaghfiru en yushraka bihi. Ebed şirîka qebîl naketin. Îbadetê te xereke dê bêjte te ka te bo ket kirê dinyayê de here daxwaza ecrî û sewabî ji wî bike. Ew ê şirîka dike dê wesa bît. Ve yaghfiru ma dune zalike limen yeşa. Ah ji ber hindî gelî xişk bira geleka fere. Me çend sekê heyî di vê dinyayê de. Wallah wallah di vî çend sî de eger tu dirist û rast neçî dê tûşî uqûbê bî. Evrûke ew halê misilman tê de netîca hindê ye, berhemê hindê ye. Destê xwe bidane ser xerîta ew dewletê di misilmana xiraka. Çi dewleta te divê? Tila xwe bidane ser û sehkê. Xelkê wêrê û miletê wêrê ebdîniya serok û mezinê di xwe nekiriye, menhec û destûr xeyrî Quranê bo xwe nerakiriye û ewî miletî xir dest bo nequtaye û dîv da neçûye û alayê wan nebilind kiriye, ma lewa ev musîbeteyê bi serê me tên. Lewa ev tişteyê bi ser. Wextê ev hedîsa qudsî ew e me gotî êk ji wan ew e behsê hindê diker. Bêjît eger nezivirin ez dê musîbeta demê de bizivirîn me ve. Dê musîbeta demê de bizivirine ve ev musîbetê têne serê me berhemê kiryarê me ne, berhemê guneh û mesiyetê me ne, berhemê xeletiyê me ne. Aha ji ber hindê gelî xişk û bira divê hişyar bîn. Qiyameta xwe bi dinya xeyrî xwe nefirûşîn. Xeyrî me dinyayê de ticaretê bi me biket û qiyameta xwe ji destê xwe bikim. Ah ew e xesîre dunya wel axire. Ah evê evê dunya û qiyamet ji destê wî biçît. Xisaretiya ji hemiya mestir ah ew e. Divêt însan xwe hişyar ket. Û bizanît qiyameteka hey û qebrekê hey û mehşeriya hey û mîzaniya hey. Û Xwedê Teala dê heq û hisêba li gel me biketin. Ji ji ber hindî gelî xişk û bira gelek gelek kafer e. Xwedê Teala vî sihbetê xirekê bo min diket di Quranê de da min hişyar ket. Va rûnahiya xireka bo min firê diket da min hişyar ket. Van bela û misîbeta xireka bo min firê diket da min hişyar ket. Da careka dî bi zivra me ve ser rêka xwe. Ji ber hindî gelî xişk û bira gelek gelek kafer e. Însan yê hişyar bît. Şeytanî wekî me gotî roja ewilî ne taybet mendî bi newekê mirova. Negot ez bes taybet im bi regezê spî an yê reş an yê sor an yê zer. Hemî zurriyeta Ademî ewdî. Nêr û mê, biçîk û mezin. Çi qewm bî, Kurd bî, Ereb bî, Faris bî, Efrîqî bî, Emrîkî bî, Ferens çi bît hîn hemî dijminêt min in û dê hewe hemiya deme ber. Planêt xwe dê bi ser serê hewe da hemiya ewê dî kin. Erê em jî wesa beramberî îblîsî û harîkarêt îblîsî tirawestîn. Aha ji ber hindê geleka fere însan hişyarî xwe bîtin û li xwe hişyar bî sehketê berev kî ve biçîtin. Ji ber hindê jî Xwedê Teala hindê bi rehm e. Bes tu bi zivriye ve. Bes tu daxwaza tewbê bikey. Te çend kir bî, Xwedê Teala xirekê dê bo te xefirîn. Ya ji ber hindê tu roja Erefê de Pêxember aleyhî selatû weselam bêjît ma ru'iye şeytanu yewmen huwe fîhî esgar wela edher wela eghyada minhu fî yewmî Erefe. Roja Erefê wextê xelk qesta wê wê sehrayê dikin û hemî destê xwe bilind dikene dev Xwedê, Xwedê Teala gunehê wan xireka dixefirînîtin. Xutbe bo xutbe Xwedê Teala gunehê me dixefirînîtin. Nivêj bo nivêj mectûnîbetil kebair. Divê tu ji kebîra xwe de ye paş. Êk ji kebîra şirk e. Mestirîn tişt şirk e. Mestirîn guneh şeytan berê me detê şirk e. Eger şirkê neşiya me dê berê me dete bid'ê. Eke bid'ê nebît gunehêt mezin. Eger gunehêt mezin nebin gunehêt biçîk. Eger gunehêt biçîk neşiya me dê bi mubahata hêt. Eger pan jî neşiya me dê dijminêt xwe li me musallat ket. Em hêşta li meydana ewilî em ketîn. Li meydanê şirkê me hemiya xwe teslîm kir û alayêt xwe havêtin. Aha li wêrê tu vêt em ê hişyar bîn. Ewa ji hemiya meztir e û ya ji hemiya giringtir e. Aha ji ber hindê gelî xişk û bira hedefa şeytanî roja ewilî îlan kir. Febi'izzetike, qale febi'izzetike leeğwiyennehum ecmeîn. Ez, plana min ew e ez hemiya ser da bim. Hemî şiklo, hemî şêwa dê hête me da me ser da bin. Ew guneha em dikeyn dê bo me can ket, dê bo me kete di qalibekî de ku we lê biket em hejê bikeyn. Kes jehrê nade te mirovî bêj te mirovî ha eve jehre vexwe. Dê bo te kete di hingivînekî de an xwarineka tu gelek hejê dikey dê bo te kete tê de bêj te te kerem ke da bişêyî bixwî. Ji ber hindê gelê xişk û bira gelek geleka fer e. Ticaret ya bi me hatiye kirinê û ya bi me tête kirinê û dê her bi me hête kirinê. Bes divêt em mêşkê xwe bideyne şûlî û eqlê xwe bideyne şûlî û xwe hişyar keyn. Qiyameta xwe jî ji destêd xwe nekeyn, eyalêd xwe û zurriyeta xwe ji destêd xwe nekeyn. Careka dî wana û em hemî pêk ve li xwe hişyar bîn û daxwaza tewbê bikin. Aha ji ber hindê Xwedê Teala nîşa me didet. Ev e dijmin e, dê berê te dete wêrê, dê xelet bî e. Dê tûşî guneha bî e. Îhtîmal e heta tûşî şirkê bî. Şirk geleka mestir e, ji rîbayê û ji zînayê ew e. Yanî heke êk nivêjî neke def me qubheteka geleka mezin îhtîmal e li gel neaxivî. Bes rîprî dê şirîk şirîka bo Xwedê Teala çêket def te çi mişkîle nîne. Bes çi ku yê nivêjiya diket. Ev hesabaya xelet e. Dev Xwedê Teala ne husa ye. Êk dê çît Xwedê neket tûşî gunah. Sehabî Maiz û Gamidî ye tûşî zinayê bûn. Mujtemeyê sehaba da. Pêxember aleyhî selatu weselam hêşta yê nav da. Bes çi gotî? Evê tewbeka wesa kir hekel ehlê Medînê xirekî belaveken têra hemiya heye. Ne eyb e mirov tûşî xeletiya bît. Ne eyb e mirov tûşî guneh bes eyb e mirov berdewam bî ser xeletiyê. Eyb e mirov berdewam bî ser gunehê û mesiyetê. Divê tûbe biket. Divê tu li xwe bizivirît. Divê dergehê tewbê biqutît. Hêşta wextiş me neçoy û em ji vê dinyayê nederketîn û pêşeman bûyn em negiheştîne mabeyna xwe û Xwedê xwe xweş keyn. Ji ber hindê gelî xişt û xiştik û bira Xwedê Teala dibêjît elem ahed îleykum ya benî adem în en la te'budu şeytan innehu lekum aduwwun mubîn ve en i'budûnî hâzâ siratun mustaqîm. Xwedê Teala dibêjît zurriyeta Ademî elem ahed îleykum ya benî adem bejî ma min sûz û peyman nedabim min ev ewê diyel gel hewe nekir bû ella te'budu şey ebdîniya şeytanî neken. Ebdîniya şeytanî ew e tu bi dîv kevî. Tu rêka wî bigirî, guhdariya wî bikeyî, ew tiştî, ew bêemriyêt, ew diketin dijî emrêt Xwedê Teala. Her kesekê emrekî biketin dijî emrê Xwedê Teala û tu li dîv vebî, mena wê ew hizba şeytanî ye û tu yê li gel. Xwedê Teala dê bêjte te ma min negotibû te, dê çi bêjê wê rojê? Min nedizanî. Xwedê Teala Qur'ana bo te firê kirî, pêxemberê bo te firê kirîn, alim û zanayê bo te firê kirîn, tu ji bo te got. Elem a'had ileykum ya benî Adem en la te'budu şeytan innehu lekum aduwwun mubîn ve en i'budûnî hâzâ siratî hâzâ siratun mustaqîm. Boçî? Çiku hewa dîf hewa û nezewatê xwe ji ber hindî gelê xişk vira dergihê şeytanî du dergihên nezewat û şehewata bi şehewata û bi şubuhata tête me inşallah di xutba dahatî de eger Xwedê Teala me pêl te sax behsê hindê keyn aqulu qewlî hâzâ ve estagfirullah lî ve lekum festagfiruh fe ya fewzel mustagfirîn. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله وما توفيقي وما اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وهو رب العرش العظيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ثم أما بعد فإن الله قد أمر بأمر عميم فبدأ بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بعالم جنه وإنسه فقال وهو أصدق القائلين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات جمع الله بيننا وبينهم في روضات الجنات اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا مريضا إلا شافيته ولا ميتا إلا رحمته ولا ضالا إلا هديته اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا يا رب العالمين اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا يا أرحم الراحمين اللهم هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم أعز الإسلام والمسلمين واعل بفضلك. كلمتي الحق والدين. اللهم من أراد بدينك ودعوتك ودعاتك خيرا فوفقه لكل خير. اللهم ومن أراد بهم غير ذلك فخذه أخذ عزيز مقتدر مولانا رب العالمين. اللهم آمين اللهم آمين اللهم آمين وصل اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم وأقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. استووا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضاه. ألم يجدك يتيما فآواه ووجدك ضالا فهداه ووجدك عائلا فأغناه. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Esselamu aleykum ve rahmetullah. Esselamu aleykum ve rahmetullah. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Gelê xişbera inşallah Rabbil Alemin taat û îbadetê we qebîl biket mizgefta xwe ji bîr neke Xwedê Teala bereketê pêxtet mal û aîlet we da. Don't forget your masjid may Allah subhanahu wa ta'ala bless you and your family. Her wisa hindek mirovê nesax me teyn em him inşallah dua bo wana bikeyn û her kesekê tu binyasê nesax bîne ser hizra xwe û dua bo hemiya bikin Xwedê Teala şifa û şifa û selametiyê bo wana fireket û vê belayê ser cîhanê hemiyê raketin. Ya Rabbi lekel hamdu kema yenbaghi li celali wecihike azimi sultanik. Allahumma salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. اللهم مذهب البأس اذهب البأس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاء شفاء لا يغادره سقما ولا ألما نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفي مرضانا مرضى المسلمين نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفي مرضانا ومرضى المسلمين نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفي مرضانا ومرضى المسلمين اللهم آمين اللهم آمين اللهم آمين وصل اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم.